الحمد لله على إحسانه، وأشكره على جوده وامتنانه. Далла хастам бо ас Дала дина хилла долчу диканашна. Далла шукур до ас Дала дина хилла долчу диканашна, цуьнан комаьршонна, цо бина болчу къинхетамна Далла шукур до ас. أشهد أن لا إله إلا الله, ас тоьшалла до Дела цхьаъ хиларца. تعظيما لشأنه, оцу Делан болх а боккха беш. Делан болх а боккха а бу, Дела къинхетаме а ву, Дела комаьршо а ву, Дела массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву, Делан болх боккха бу, и Делан болх боккха а беш, Дела цхьаъ во ас. Цул тӀаьхьа веза-сийлахь ву и Дела. Цул тӀаьхьа ас тоьшалла до: أشهد أن محمدا عبده ورسوله. Мухьаммад иза Делан лай хиларца а, Делан элча хиларца а тоьшалла до ас. И Мухьаммад, Делан салам хуьлда цунна, الداعي إلى رضوانه. Дела реза хиларе кхойкхуш вара иза, Дела цхьаъ варе кхойкхуш вара иза. Дала шена тӀедиллинарг а цо дӀа а кхачийна, шен умматана цо хьехар а дина, шен уммат санний иза къинхетаме а хилла, Делера салам-маршалла цунна а хуьлда, цуьнан доьзалшна а хуьлда, цуьнан асхьабашна а хуьлда, цуьнан суннатана тӀехь мел болчарна а хуьлда, вайна а хуьлда цаьрца санний. ТӀаккха хӀинца бусалбанехан тарихехьа, бусалбанехан керла шо ду хӀинца. Тахана доьазалгӀа долу де ду, селхана пӀераскан дийнахьа тӀедеана долчу керла шарах, тӀедеана волчу керла баттаха бара хьехам. Иза бутт شهر الله المحرم бу. Мухьаррам бутт бу. Оцу Мухьаррам баттахь хьокъехьа пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла хьадис ду. Оцу Мухьаррам баттахь уьттазалгӀа долчу дийнахь марха кхабар иза суннат ду, кхаьбчунна мела бу. Цу хьокъехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Марханаш юкъехьа, мархи бутт дӀабаьлча, фарз мархи бутт дӀабаьлча, уггар деза марха оцу Мухьаррам баттахь уьттазалгӀа долчу дийнахьа кхаьбна долу марха ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Ламазаш юкъехьа, фарз ламаз дӀадаьлча, буьйсанна гӀаьттина, буьйса кхоалгӀа декъе яхча гӀаьттина деш долу тахӀаджуд ламаз, нохчаша Ӏуьйкъа ламаз олу-кх цунах, Ӏуьйра ламаз дале хьалха, цхьа ах сахьт хьалха, цхьа сахьт хьалха. Я буьйса кхоалгӀа декъе яхча деш долу тахӀаджуд ламаз, иза фарз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа, цул деза ламаз дац аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Иштта фарз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа, и тахӀаджуд ламаз деза хиларе терра, фарз марха дӀадаьллачул тӀаьхьа, уггар деза марха оцу Мухьаррам беттан уьттазалгӀа долчу дийнахьа кхобуш долу марха ду аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла. Оцу Мухьаррам беттан уьттазалгӀа долчу дийнан хьокъехьа, иза дукха деха дийцарш ду-кх цигахь, дуй. Оцу хьокъехьа, и марха Къурайш кхобуш хиллера аьлла, дуй. Ӏаишат дийцина долчу хьадисехь. Ӏаишат боху, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар хӀусамнана, бусалба нехан нана. Цо боху, и Мухьаррам беттан уьттазалгӀа долу де, Ӏашури де олу-кх цунах, иза къурайшаша кхобуш дара боху, في الجاهلية, бусалба дин тӀедале хьалха а кхобуш дара боху. Пайхамар а вара боху, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар, وكان النبي يصومه боху. Пайхамар вара боху, Делан салам хуьлда цунна, иза кхобуш. Делахь, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, 13 шарахь Маккахь дин кхайкхийна, юха цигара Мадинате хӀижрат динчу хенахьа, пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, иза бухахь болу жуьгтий къам а уьш а ИбрахӀим-пайхамар тӀаьхьенах бу уьш, ИбрахӀим-пайхамарера дуьйна тӀаккха Исхьакъ, Юсуп-пайхамар, Муса-пайхамар, оцу хенахь дуьйна Дела цхьаъ веш хьабогӀуш нах бу уьш. ТӀаккха иза бухахь болу и жуьгтий оцу цара и марха кхобуш гина-кх пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хааделла-кх. ТӀаккха пайхамар хаьттира цаьрга, Делан салам хуьлда цунна. فقال لهم رسول الله: ما هذا اليوم الذي تصومونه؟ ХӀара хӀун марха ду аша кхобуш дерг, аьлла, пайхамар хаьттира цаьрга, жуьгтишка. ТӀаккха цара элира, жуьгташа элира: «قالوا هذا يوم عظيم», хӀара доккха де ду. «أنجى الله فيه موسى وقومه وأغرق فرعون وقومه، فصامه موسى شكرا فنحن نصومه». ТӀаккха хӀара чӀогӀа деза де ду, чӀогӀа доккха де ду хӀара, аьлла, жуьгташа элира. Окху дийнахь Муса-пайхамар Дала толийна де ду иза, Муса-пайхамар Дала хьалхаваьккхина де ду иза. Муса-пайхамаран къам, Делан салам хуьлда цунна, иза Дала, тӀаккха ФирӀавно дацош долчух, ФирӀавн хӀаллаквина, ФирӀавн хи буха а вахийтина, оцу хӀурдца и ФирӀавн хӀаллаквина, ФирӀавн хӀескар хӀаллак а дина, Муса-пайхамар тола а вина, Муса-пайхамаран къам хьалхадаьккхина деза де ду хӀара, цундела оцу дийнахьа, «فصامه موسى شكرا», Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу дийнахьа, Ӏашури дийнахь марха кхобуш вара. Цундела оха окху дийнахь марха кхобу, элира жуьгташа. ТӀаккха «فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم», тӀаккха Делан Элчано элира: «فنحن أحق وأولى بموسى منكم». ТӀаккха ма Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала толийна и де хилча, Муса-пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, и марха кхаьбна хилча, тхо, бусалба нах, шен уммат аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, «فنحن أحق». Тхо шул а и Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и лара а, цуьнан сий дан а, тхо шул а чӀогӀа хьакъ ду, шул а гӀоле ду тхо, шул а чӀогӀа и Муса-пайхамар лара, цуьнан сий дан а, Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша Дала толийна де ду аьлла, оцу дийнахь Муса-пайхамара марха кхаьбна хилча, оха шул чӀогӀа сий дан дезаш ву и Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Оха а кхобур ду-кх аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, «فصامه رسول الله». Делан Элчано кхебира иза боху. «وأمر بصيامه», и кхаба аьлла, омра дира цо. ТӀаккха вайна хууш ду-кх, суннат мархана ният ахь делкъале дичахьана мегаш ду. Фарз мархин ният буьйсанна дан дезаш ду, суннат мархин ният оцу дийнахь хиъна пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, оцу дийнахь марха ша кхобу аьлла шена хиъначул тӀаьхьа. Оцу и ният цо далий, цо хӀума йиъна яцахь, хӀума мелла яцахь, марха дохош йолу хӀума цо оцу дийнахь дина дацахь, делкъале цо ният дичи мегаш ду суннат мархана. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цхьацца деношкахь шен хӀусамнаношка хоттуш хилла, тахана яа хӀума юй олий чохь. ТӀаккха яц аьлча, тахана ас марха кхобу олуш хилла пайхамар. Делкъале. Юха цхьацца хоттуш хилла цо, тахана яа хӀума юй чохь аьлла, ю аьлча, тахана марха ца кхобу ас олуш хилла. Суннат марха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, делкъале ният диччахьана магийна, фарз мархи, мархи батта иза буьйсанна дан дезаш ду цунна. Цундела хӀара суннат марха ду, цундела пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу дийнахь кхебира и боху, тӀаккха шен асхьабашка кхаба аьлла омра дира цо. Юха иза маца дара аьлча, иза Веза хилла волчу Дала фарз мархи бутт кхаба аьлла, и фарз дина тӀедиллий дара иза. Фарз мархи бутт иза вайна хууш ду, Мадинатехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀижрат динчул тӀаьхьа и фарз мархи бутт тӀебожийна хилар. Иштта иза Мухьаррам беттан 20-гӀа долу де марха кхаба аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, омра а дира, тӀаккха ша кхаба а кхебира. ТӀедогӀучу шарахь оцу жуьгташа и 20-гӀа долу де кхобуш долу дела, оцу жуьгтех тар ца балархьама, 10-гӀа долу де кхобур ду аьлла хилла. Делахь а, и шолгӀа долу шо тӀекхачале, шолгӀа шарахь, Мухьаррам беттан бутт тӀекхачале, Веза хилла волчу Дала мархи бутт кхабар тӀедиллина. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه аьлла. Иза Веза хилла волчу Дала мархи бутт кхаба тӀедиллар, тӀедуьллуш омра деш, тӀаккха доссийна долу Къуръан аят ду иза. И Къуръан аят тӀедоссийна, мархи бутт кхабар Веза хилла волчу Дала тӀедиллинчул тӀаьхьа, оцул тӀаьхьа пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шена луучо и Мухьаррам беттан 20-гӀа долу де кхаба, шена ца луучо ма кхаба аьлла, цул тӀаьхьа паргӀато елара цо. Делахь а, бусалба стаг, тӀаккха Делан къинхетаме сатуьйсуш волу бусалба стаг, Делан къинхетамехь, Делан диканехь хьалхе яккха лууш, Делан диканехь алссам дакъа лаца лууш волчо оцу дийнахь марха кхабар суннат ду. И фарз дацахь а, тӀаккха Веза хилла волчу Дала шен Къуръан чохь: «سابقوا إلى مغفرة من ربكم، سارعوا إلى مغفرة من ربكم», аьлла, тӀаккха масийттанхьа кхин а дуккха а меттигашкахь Веза хилла волчу Дала Делан диканехь хьалхе яккхалаш, Делан къинхетамехь хьалхе яккхалаш, тӀаккха алссам диканаш дан хьовсалаш аьлла, оцу аят тӀе а доьгӀна, оцу Делан дашна тӀе а доьгӀна, тӀаккха шена луучо оцу дийнахь марха кхабар, марха кхаьбча ял йолуш а ду. ТӀаккха иза деза де ду, дерриг денош а деза ду. Делахь Веза хилла волчу Дала дуьнен чохь бусалба наха, дуьнен чохь адамаша йоккхуш йолу хан, иза кӀезиг йолу дела, бусалба нахе алссам, тӀаккха мел болуш долу хӀума, ял йолуш долу хӀума алссам цаьрга дайтархьама, Веза хилла волчу Дала цхьайолу хенаш езйина, цхьайолу меттигаш езйина, иштта Дала езйина йолчу хенашех хан ю хӀинца тӀекхочуш ерг. Дала оцу дийнахь марха кхаьбначарех дойла вай, и марха къобалдинчарех дойла вай. Дала цу дийнахь доӀанаш динчарех дойла вай, доӀанашна Дала жоп деллачарех дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.